bankundri remal hasteo asuk phan phunukliya kokti salni horni simino watui phaimani chengkha aboni logi nokbar bo phaikha kwbang watui phaimani bagwi tabukhe twruk phan kari ongui tongkha bankundri remal ni kokti salni phungni simi hasteo satung tungmani asuk kwbang ongliya phiaba sarik phangni simi khe hasteo bo watui phaimani chengkha tang salni phungni simi watui kwbang no phaikha haste gwnangui aboni logi nokbar bo sipjaka phiaba bankundri ni bagwi haste ni dalbidal thaio kwbang kheno watui phaimani bo nukjaka meteorological center agartala ni simi saimankha tangsalni phungni simi watui phaimani joto ni slai south hangkor no watui kwbang wakha hnoi remal ni bagwi sipahi jalate gumati hangkor red alert dijaka tangsalni sanja jora ni simi unukuti te north tripura o kwbang khe watui phaimano bio report kokhorang।